Ti bini ti bini ka bindan yi polo. Luŋ danaa n-daa ka yiŋa, ka luŋ bihi gba ŋme hal ti sandamdira. Doo lahi puhi pa n-na. Pumpɔŋɔ, di wuya ni niriba ayi n-kpalim nyɛ li. Di yi kana kaya ni taɣira siniinim polo, n dahim maa nyɛla ŋuna, ka n yi nyɛ ban kpalim, di ti piri naɣ barigu zuɣu gbaagi a nahu kɔhi. O lahi taɣirila nahu ba, ka nyin lan ka a nahu. Biŋkɔbigu kam guurimi, ka nahu ŋun ti guui ki yɛli ni o kpɛla yin yɛri, Jɛrigu ba n-ka ti wɔbigu. Kuli baŋ yi bi zim m-bɔŋɔ, so ku tooi mo tiŋgbaŋ ŋuna. A yi ti kuli baŋ yi ni ninni ti ni tiri a ninni, a bia maa tasali la m-pun chaɣ bɛ zaŋ o kuli ti kuri baŋ yili. Bɛ zibi n-tum taali maa pa yinima, to dinzuɣu bɛ zibi ka n yɛn zaŋ mali tiŋgbani maa. Nyin ku tooi lan zaŋ bɛ zibi ni a mali tiŋgbani. A ni gba ʒiri. A ni kpa waɣa maa gari shɛm maa, a mi ni kuri baŋ yiri ka a kpa waɣa maa gari. Ŋun baŋ ni o nyɛla paɣa ka ni tooi bali gari la, to ŋun bam li gari la. N nyɛla ŋun yɛn daŋ kuri baŋ yili. Yɛn sa m-barigi n-kab yɔɣu, ka a lɛbi tɔla n-zuuya ka a ʒini gbaŋ n-kpalim nam maa ni. Kuri baŋ yili, 27th December, 50 Ghana cedis n-daa yɛn nyɛ gate fee, ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis. Sinii ŋɔ ka o yɛn chɛ ka a zaŋ baŋ ni a dol o, a ni nyu a bearings. Ni suli kpuɣi baa bɔbi. O yuri ka je o n-labisili na. Man nyɛ ŋahinga, man tipula ŋahinga, man gbingari na nyɛ ŋahinga. Bɛ zibi chiikikili. Bɛ zibi kulifukanchika. Bɛ zibi achichibichi. Bɛ zibi Aguma titi, Aguma sapala. Chiikikili.